Foste. Que foste. Que foste. Que foste. Nákvæmlega. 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 Súrefni. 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 Þétt. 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 Neikvætt. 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 Fangelsi. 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 Vináttu. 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 Innbyður. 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 Varlega. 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 Hvolpur. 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 Hvort. Hvort. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Súrefni. Súrefni. Þétt. Þétt. Neikvætt. Neikvætt. Fangelsi. Fangelsi. Vináttu. Vináttu. Innbyður. Innbyður. Varlega. Varlega. Hvolpur. Hvolpur. Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Myndavél. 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 Rólar. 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 Sjúkdómar. Sjúkdómar. Sjúkdómar.
Sjúkdómar. Stuðningur. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Skynsamlegt. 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 Nauðsynlegt. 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 Sauðfé. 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 Forvitin. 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 Benda á. Benda á. Myndavél. Myndavél. Rúlar. Rúlar. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Stuðningur. Stuðningur. Vísa til. Vísa til. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Sauðfé. Sauðfé. Forvitin. Forvitin. Regla. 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 Stolt. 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 Byssu. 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 Hringja. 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 Upp. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Alþingi. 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 Vísindaleg. Vísindaleg.
Vísindaleg. Vísindaleg. Ferðamaður. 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 Skór. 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 Regla. Regla. Stolt. Stolt. Byssu. Byssu. Hringja. Hringja. Upp. Upp. Skipta um. Skipta um. Alþingi. Alþingi. Vísindaleg. Vísindaleg. Ferðamaður. Ferðamaður. Skór. Skór. Á. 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 Kenna. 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 Erfiðleikar. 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 Krukku. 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 Flugmaður. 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 Verja. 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 Tæki. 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 Ríða. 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 Mannfjöldi. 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 Bundin. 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 Á. Á. Kenna. Kenna. Erfiðleikar.
Erfiðleikar. Krukku. Krukku. Flugmaður. Flugmaður. Verja. Verja. Tæki. Tæki. Ríða. Ríða. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Bundin. Bundin. Viðskiptavinur. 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 Aðstoð. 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 Meiðsli. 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 Afrita. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Reikistjarna. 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 Þumalfingur. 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 Rétt. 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 Borð. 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 Lífið. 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 Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Aðstoð. Aðstoð. Meiðsli. Meiðsli. Afrita. Afrita. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Reikistjarna. Reikistjarna. Þumalfingur. Þumalfingur. Rétt. Rétt. Borð. Borð. Lífið. Lífið.
Ár. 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 Heimsálfu. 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 Hljómtæki. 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 Þyrla. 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 Snara. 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 Samina. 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 Skýjakljúfur. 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 Fyrirvara. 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 Þjóta. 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 Unsa. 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 Ár. Ár. Heimsálfu. Heimsálfu. Hljómtæki. Hljómtæki. Þyrla. Þyrla. Snara. Snara. Samina. Samina. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Fyrirvara. Fyrirvara. Þjóta. Þjóta. Unsa. Unsa. Tilraun. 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 Erðafræðilega. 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 Bilun. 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 Klukka. Klukka. Klukka.
Klukka. Verkfræði. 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 Aðskilja. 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 Hátíð. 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 Meiða. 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 Meðlimur. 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 Armur. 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 Tilraun. Tilraun. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Bilun. Bilun. Klukka. Klukka. Verkfræði. Verkfræði. Aðskilja. Aðskilja. Hátíð. Hátíð. Meiða. Meiða. Meðlimur. Meðlimur. Armur. Armur. Hjónaband. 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 Professor. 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 Bank. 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 Efst. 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 Viltur. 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 Skína. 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 Þjórfé. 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 Fluga. Fluga.
Fluga. Fluga. Annaðhvort. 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 Vitlaus. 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 Hjónaband. Hjónaband. Prófessor. Prófessor. Bank. Bank. Efst. Efst. Villtur. Villtur. Skína. Skína. Þjórfé. Þjórfé. Fluga. Fluga. Annaðhvort. Annaðhvort. Vitlaus. Vitlaus. Leiðangur. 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 Ómskoðun. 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 Nema. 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 Máttur. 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 Fólk. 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 Vinnustofa. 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 Skipta. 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 Náttúrulegt. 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 Umhverfi. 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 Sorp. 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 Leiðangur. Leiðangur. Ómskoðun. Ómskoðun. Nema.
Nema. Máttur. Máttur. Fólk. Fólk. Vinnustofa. Vinnustofa. Skipta. Skipta. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Umhverfi. Umhverfi. Sorp. Sorp. Hefðbundin. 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 Gjöf. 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 Skáp. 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 Grím. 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 Samband. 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 Um. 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 Hringur. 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 Húð. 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 Kipper. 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 Ett. Ett. Hävdbunden. Hävdbunden. Gjöf. Gjöf. Skáp. Skáp. Grím. Grím. Samband. Samband. Um. Hringur. Hringur. Húð. Húð. Kipper. Kipper.
Tá. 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 Körfubolti. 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 Útlínur. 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 Útskrifast. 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 Lítið. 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 Áhugamál. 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 Lúa. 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 Handrit. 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 Bifreið. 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 Tá. Tá. Körfubolti. Körfubolti. Útlínur. Útlínur. Útskrifast. Útskrifast. Lítið. Lítið. Áhugamál. Áhugamál. Lúa. Lúa. Handrit. Handrit. Bifreið. Bifreið. Apa. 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 Svar. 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 Gróft. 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 Passa. Passa. Passa.
Passa. Kostningar. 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 Hirðir. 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 Sendingu. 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 Rust. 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 Passavanti. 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 Möir. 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 Apa. Apa. Svar. Svar. Gróft. Gróft. Passa. Passa. Kostningar. Kostningar. Hirðir. Hirðir. Sendingu. Sendingu. Rust. Rust. Passavandi. Passavandi. Möir. Möir. Þjást. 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 Vefja. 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 Samþykkja. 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 Til. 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 Hvorki. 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 Heill. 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 Kvittun. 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 Loka. Loka.
Loka. Loka. Tilgangur. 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 Frammistaða. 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 Þjást. Þjást. Vefja. Vefja. Samþykkja. Samþykkja. Til. Til. Hvorki. Hvorki. Heill. Heill. Kvittun. Kvittun. Loka. Loka. Tilgangur. Tilgangur. Frammistaða. Frammistaða. Sveifla. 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 Framtíð. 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 Neta. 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 Steik. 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 Adelante. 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 Teith. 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 Samstarfsaðili. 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 Hæpni. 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 Endurvinna. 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 Saman. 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 Sveifla. Sveifla. Framtíð. Framtíð. Neta.
Neta. Steik. Steik. Adelante. Adelante. Teith. Teith. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Hæpni. Hæpni. Endurvinna. Endurvinna. Saman. Saman. Járn. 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 Emerald. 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 Von. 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 Villa. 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 Opinber. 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 Vanrækslu. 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 Tilni. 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 Af. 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 Hitla. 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 Ömurlegt. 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 Járn. Járn. Emerald. Emerald. Von. Von. Villa. Villa. Opinber. Opinber. Vanrækslu. Vanrækslu. Tilni. Tilni. Af. Af. Hitla. Hitla. Ömurlegt. Ömurlegt.
Tengingi. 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 Kallaður. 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 Verkefni. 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 Kafli. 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 Saltur. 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 Svo. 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 Framleiðandi. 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 Dýragarðinum. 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 Superman. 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 Áfram. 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 Tengingi. Tengingi. Kallaður. Kallaður. Verkefni. Verkefni. Kafli. Kafli. Saltur. Saltur. Svo. Svo. Framleiðandi. Framleiðandi. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Superman. Superman. Áfram. Áfram. Sönnun. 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 Prinskessa. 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 Stökk. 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 Verð. Verð. Verð.
Verð. Kylfu. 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 Gelta. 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 Breyting. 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 Kanna. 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 Umrita. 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 Gæði. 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 Sönnun. Sönnun. Prinskessa. Prinskessa. Stökk. Stökk. Verð. Verð. Kylfu. Kylfu. Gelta. Gelta. Breyting. Breyting. Kanna. Kanna. Umrita. Umrita. Gæði. Gæði. Lykt. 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 Eiginmaður. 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 Öskra. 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 Þú. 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 Ráðgáta. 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 Gildi. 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 Öðruvísi. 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 Sturtu. Sturtu.
Sturtu. Sturtu. Hraður. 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 Hveiti. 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 Lykt. Lykt. Eiginmaður. Eiginmaður. Öskra. Öskra. Þú. Þú. Ráðgáta. Ráðgáta. Gildi. Gildi. Öðruvísi. Öðruvísi. Sturtu. Sturtu. Hraður. Hraður. Hveiti. Hveiti. Sulta. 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 Sjómaður. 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 Blóð. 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 Heimsækja. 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 Veitingastaður. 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 Kurtis. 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 Flag. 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 Ól. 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 Hár. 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 Ríkisborgari. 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 Sulta. Sulta. Sjómaður. Sjómaður. Blóð.
Blóð. Heimsækja. Heimsækja. Veitingastaður. Veitingastaður. Kurteis. Kurteis. Flak. Flak. Ól. Ól. Hár. Hár. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Bjóða. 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 Pilla. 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 Dauður. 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 Skáldsaga. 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 Örugglega. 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 Skilurði. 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 Drög. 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 Skafa. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Fyrirfram. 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 Bjóða. Bjóða. Pilla. Pilla. Dauður. Dauður. Skáldsaga. Skáldsaga. Örugglega. Örugglega. Skilurði. Skilurði. Drög. Drög. Skafa. Skafa. Sapna saman. Sapna saman. Fyrirfram. Fyrirfram.
Búnaður. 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 Varið. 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 Punt. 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 Gera. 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 Kunn. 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 Staða. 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 Misnotkun. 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 Jarða. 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 Hanski. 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 Viðskipti. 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 Búnaður. Búnaður. Varið. Varið. Punt. Punt. Gera. Gera. Kunn. Kunn. Staða. Staða. Misnotkun. Misnotkun. Jarða. Jarða. Hanski. Hanski. Viðskipti. Viðskipti. Hugsa. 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 Ástand. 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 Sýnisort. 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 Bónus. Bónus. Bónus.
Bónus. Djúft. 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 Hellir. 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 Blaða. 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 Vinna. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Vel. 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 Hugsa. Hugsa. Ástand. Ástand. Sýnishorn. Sýnishorn. Bónus. Bónus. Djúft. Djúft. Hellir. Hellir. Blaða. Blaða. Vinna. Vinna. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Vel. Vel. Eia. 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 Skelvilegt. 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 Hvað? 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 Sammála. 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 Skartgripir. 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 Renna. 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 Bók. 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 Ósammála. Ósammála.
Ósamála. Ósamála. Rúlla. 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 Greiði. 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 Eiga. Eiga. Skelfilegt. Skelfilegt. Hvað? Hvað? Sammála. Sammála. Skartgripir. Skartgripir. Renna. Renna. Bók. Bók. Ósammála. Ósammála. Rúlla. Rúlla. Greiði. Greiði. Trúverðug. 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 Athygli. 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 Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Við hliðina á. Neðanjörðarlest. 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 Sitja. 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 Heimurinn. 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 Leiðtogi. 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 Frá. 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 Líffæri. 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 Veðurfar. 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 Trúverðug. Trúverðug. Athygli. Athygli. Við hliðina á.
Við hliðin á. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Sitja. Sitja. Heimurinn. Heimurinn. Leiðtogi. Leiðtogi. Frá. Frá. Líffæri. Líffæri. Veðurfar. Veðurfar. Ský. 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 Klukkustund. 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 Upphrópunar. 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 Lengur. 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 Ken. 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 Þörf. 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 Hljóðnemi. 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 Máltíð. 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 Gler. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Ský. Ský. Klukkustund. Klukkustund. Upphrópunar. Upphrópunar. Lengur. Lengur. Ken. Ken. Þörf. Þörf. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Máltíð. Máltíð. Gler. Gler. Rukla saman. Rukla saman.
Hækka. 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 Þorp. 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 Kafbátur. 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 Snúningur. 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 Röð. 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 Syngja. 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 Blör. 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 Úlfur. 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 Blautur. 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 Hækka. Hækka. Bí. Bí. Þorp. Þorp. Kafbátur. Kafbátur. Snúningur. Snúningur. Röð. Röð. Syngja. Syngja. Blör. Blör. Úlfur. Úlfur. Blautur. Blautur. Ætla. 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 Antvarpa. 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 Dós. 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 Stimpill. Stimpill. Stimpill.
Stimpirl. Íbúa. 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 Rólegur. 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 Fljóta. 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 Skipa. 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 Takmörk. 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 Fallhlíf. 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 Ætla. Ætla. Andvarpa. Andvarpa. Dós. Dós. Stimpirl. Stimpirl. Íbúa. Íbúa. Rólegur. Rólegur. Fljóta. Fljóta. Skipa. Skipa. Takmörk. Takmörk. Fallhlíf. Fallhlíf. Leikskóli. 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 Arkitekt. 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 Undirrita. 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 Svara. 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 Och. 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 Hetja. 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 Guðrækni. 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 Menga. Menga.
Menga. Menga. Einstakt. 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 Veikur. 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 Leikskóli. Leikskóli. Arkitekt. Arkitekt. Undirrita. Undirrita. Svara. Svara. Og. Og. Etja. Etja. Guðrækni. Guðrækni. Menga. Menga. Einstakt. Einstakt. Veikur. Veikur. Krakki. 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 Virðast. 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 Dögun. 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 Sigla. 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 Klefi. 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 Bros. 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 Viðauka. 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 Hrista. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Krakki. Krakki. Höll. Höll. Virðast.
Virðast. Dögun. Dögun. Sigla. Sigla. Klefi. Klefi. Bros. Bros. Viðauka. Viðauka. Hrista. Hrista. Einbeita sér. Einbeita sér. Hugmyndafræði. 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 Læknir. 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 Yfirborð. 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 Líka. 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 Lítra. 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 Myrkur. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Alvöru. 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 Smetla. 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 Læsa. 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 Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Læknir. Læknir. Yfirborð. Yfirborð. Líka. Líka. Lítra. Lítra. Myrkur. Myrkur. Aftur á bak. Aftur á bak. Alvöru. Alvöru. Smetla. Smetla. Læsa. Læsa.
Þekki. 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 Standa. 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 Bjarga. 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 Gestgjafi. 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 Hlusta. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Háskóli. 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 Skilaboð. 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 Hjól. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Þekki. Þekki. Standa. Standa. Bjarga. Bjarga. Gestgjafi. Gestgjafi. Hlusta. Hlusta. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Háskóli. Háskóli. Skilaboð. Skilaboð. Hjól. Hjól. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Aðskilnaður. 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 Efni. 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 Eiturlif. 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 Andaðu. Andaðu. Andaðu.
Andaðu. Fótur. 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 Setning. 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 Samvinnu. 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 Heiðarleiki. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Temja. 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 Aðskilnaður. Aðskilnaður. Efni. Efni. Eiturlyf. Eiturlyf. Andaðu. Andaðu. Fótur. Fótur. Setning. Setning. Samvinnu. Samvinnu. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Minna á. Minna á. Temja. Temja. Austur. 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 Vaskur. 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 Alveg. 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 Ævintýri. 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 Fjórðungur. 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 Nutta. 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 Teila. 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 Skoðun. Skoðun.
Skoðun. Skoðun. Fyndið. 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 Fylla. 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 Austur. Austur. Vaskur. Vaskur. Alveg. Alveg. Ævintýri. Ævintýri. Fjórðungur. Fjórðungur. Nutta. Nutta. Deila. Deila. Skoðun. Skoðun. Fyndið. Fyndið. Fylla. Fylla. Meðvitað. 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 Saga. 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 Sjá. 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 Vöxtur. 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 Vellinum. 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 Hönnun. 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 Hlutverki. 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 Vettvangur. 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 Skrýmsli. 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 Ósk. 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 Meðvitað. Meðvitað. Saga. Saga. Sjá.
sjá. Vöxtur. Vöxtur. Vellinum. Vellinum. Hönnun. Hönnun. Hlutverki. Hlutverki. Vettvangur. Vettvangur. Skrýmsli. Skrýmsli. Ósk. Ósk. Hætta. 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 Teikna. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Vegfarandi. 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 Öldungur. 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 Sjávar. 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 Skjár. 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 Skólastjóri. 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 Gras. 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 Ljómandi. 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 Hætta. Hætta. Teikna. Teikna. Koma á fót. Koma á fót. Vegfarandi. Vegfarandi. Öldungur. Öldungur. Sjávar. Sjávar. Skjár. Skjár. Skólastjóri. Skólastjóri. Gras. Gras. Ljómandi. Ljómandi.
Engin. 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 Alvarlegt. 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 Stangir. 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 Undra. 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 Álfur. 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 Allt. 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 Pakki. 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 Tóbak. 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 Setja. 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 Kynlíf. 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 Engin. Engin. Alvarlegt. Alvarlegt. Stangir. Stangir. Undra. Undra. Álfur. Álfur. Allt. Allt. Pakki. Pakki. Tóbak. Tóbak. Setja. Setja. Kynlíf. Kynlíf. Neðst. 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 Alþjóðlegt. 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 Vop. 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 Verkfræðingur. Verkfræðingur. Verkfræðingur.
Verkfræðingur. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Ræða. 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 Málmur. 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 Ljón. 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 Krabbi. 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 Undrandi. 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 Neðst. Neðst. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Vopn. Vopn. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Í alvöru. Í alvöru. Ræða. Ræða. Málmur. Málmur. Ljón. Ljón. Krabbi. Krabbi. Undrandi. Undrandi. Nöyt. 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 Fæðing. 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 Fylgja. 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 Froskur. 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 Sprengja. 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 Skarpur. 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 Keppninni. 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 Eftirfylgni. Eftirfylgni.
Eftirfylgni. Eftirfylgni. Vélmenni. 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 Könguló. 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 Nöyt. Nöyt. Fæðing. Fæðing. Fylgja. Fylgja. Froskur. Froskur. Sprengja. Sprengja. Skarpur. Skarpur. Keppninni. Keppninni. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Vélmenni. Vélmenni. Könguló. Könguló. Skell. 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 Einkennandi. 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 Sapp. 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 Láta. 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 Orka. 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 Útsending. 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 Uppáhalds. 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 Félagsleg. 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 Hætt. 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 Miskilja. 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 Skell. Skell. Einkennandi. Einkennandi. Sapp.
Sap. Láta. Láta. Orka. Orka. Útsending. Útsending. Uppáhalds. Uppáhalds. Félagsleg. Félagsleg. Hætt. Hætt. Miskilja. Miskilja. Óþolin. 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 Hljóður. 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 Dauða. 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 Það. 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 Nú. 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 Hált. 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 Tákna. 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 Baka. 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 Kvarta. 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 Snúa. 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 Óþolin. Óþolin. Hljóður. Hljóður. Dauða. Dauða. Það. Það. Nú. Nú. Hált. Hált. Tákna. Tákna. Baka. Baka. Kvarta. Kvarta. Snúa. Snúa.
Dúf. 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 Blása. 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 Hrísgrjón. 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 Tegund. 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 Ímyndunarafl. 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 Sársauki. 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 Stofnunarinnar. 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 Herferð. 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 Skóla. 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 Dýrmætur. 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 Dúf. Dúf. Blása. Blása. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Tegund. Tegund. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Sársauki. Sársauki. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Herferð. Herferð. Skóla. Skóla. Dýrmætur. Dýrmætur. Villt. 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 Stormur. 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 Árangur. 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 Hjálm. Hjálm. Hjálm.
Hjálm. Við. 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 Klón. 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 Minnstur. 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 Mengun. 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 Fyrirkomulag. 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 Geimskip. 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 Vilt. Vilt. Stormur. Stormur. Árangur. Árangur. Hjálm. Hjálm. Við. Við. Klón. Klón. Minnstur. Minnstur. Mengun. Mengun. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Geimskip. Geimskip.